A ver, ¿qué es esto? Trinos de aves que te harán causar de miedo. Pico zapato. ¿Qué es este pájaro? Amigo, ¿esto es real? Amigo, ¿esto no es IA? Colimbo grande. Amigo, Amigo, esto parece un aullido de lobo o algo por el estilo. Urutaú. Dios. Amigo, típico de película de terror. Lechuza blanca. Ah, no, esta es asquerosa. Es un grito ensordecedor de primeras. Anima cornuta. ¿Qué es esto? Trinos de ave. Amigo, qué asco dan.